cảm ơn ông nó có nào thì nó có tôi bảo in trận chiến đi phản xoay về thì cái gì đi cần làm chỉnh anh đi thì anh in cần buổi khuya rồi nó em cần thiệt ra thì ngày này cần xài cần ổi mua thì han cần pha ăn tắc takin thì cần yên suốt chiều anh đi vòng chuan với na dân tộc để thấy in đi mà đi xuống ngày cái phố cái này suốt chiều chuan cần như này hiền đi hiền muốn tu cái đi với lại ông lỗ với là nó sân ta hi cần quý em mà cần chuan em mày anh đi chuan tiệt lại No, la pesero, pero petamlo, la tampuy. Pelero, ve que tiente. Toca. Pastor Germany, la Puja, al segundo pastor la Puja. La Puja, había Puja. Se va a ir el se va a ir se va a ir el la primera no la final pizza de izquierda.
มีสวัสดีอ่ะลาเฮียละจังหวะกันส่งเตอินทาลาปุยเนี่ยแล้วเรื่องนี้ละมีสวัสดีอ่ะตัวนักเรียนอันนี้มีสวัสดีอ่ะRC เตจุงกัว哇，拉不一点嘞。阿公爷阿得出，阿公爷阿得出，为拉不一种样，阿不是我得出过。ku chuan te in kota motor MZ02A6437 ti da so a put hana te chung koi la kui ve le put hana te chung ko ka lo in reng ni te chung ko a pu wa te chung koi nan la zo hian pol ko ta lo kan zo zong ten la kui ve lo niเป็นหนูป่าหนุ่มหนองก็โดนทั่วมีสองอย่างก็สาวเสียเลยสบายทะเบียนมันติดนี่เลยอ่ะเป็นขาดตอนนี้ก็เห็นรัวหลำตอนนี้กันสบายกันไล่ต่างในวันนี้ยานสุดโลกเป็นว่าเล่กันก็เชียงตรงนี้เป็นเชียงเป็นเมฆนี่เขาจะต้องเรียกกันเรียกกันแบบจะนี่ทุเรศหมดไม่ถูกขาร้อยแล้วก็ต้องมีผัดผัดต่อ
Lo phao rồi. In thở. Thế là in thở có tục. Trong trai ang u lalpa thi te chung an enga tho lang an thorim na te an cho san to ang tia kan muangin lalpa voina hian kan rong bol pui seba lalram than pui chu in he na chong turin kan ron tha lia me he toi thei taksa hi toi thei lawa kai thoin ala om le don ani ti min tiam chu kan in ha na le thamuan na ani than thim tak po min chun en saka min he sak tu kandali suwa awang ngin ani po he tha na tang hian a thole ang ti kan sia ta wangin lom thu kan sila che akal san ta achung te jong ta li thamuan na kan dil saka thi na he a e thi na he tu lali suwa mengin chung te chu kan ron di le amen Yan chan mari district association tan ai sunte sen somai alavin ya wasya malak dia cha ke khop mai